peso den habis ndak do sabun. Den tak jaga pai jo kawan raun. Palo den pai kini ko alah babaun. Mangga udah tiba-tiba lah marabu. Dima udah kok kini kanai tak sapo. Kok tak kaja pakai sajo apunan ado. Gosok sajo badan udah pakai sampo. Dulu adik kawan den ko sayang bana. Kasadonyo alah ado tersedia. Kini adik lah jarang di dalam rumah. Tio hari sibuk bagun yang di luar. Lihat udah mado dan bakunang-kunang. Keraja malih dan nemu membantiang tulang. Udah lama selalu bagolek lamang. Untuk makan udah suruh dan bahutang. Jadi itu mangko adik lah berubah. Dan dianggap bantuan sampah di dalam bandar. Pado tadong kak dek dan lamari sambah. Rancak den numpang mandi ke rumah subala. Oh, itu yang ketujuh duda yuk. Mandi ke rumah jadong. Hehehe, tahu sadia mah rumput subala kan lebih hijau. Apa yang udah kesini? Yang pulang-pulang jelek. Hahaha, itu banaran ketujuh lidat. Dia baik dari rumahku. Jadi barakelah jual rumah, bawa to, bawa dana, tapi dengan cek syarat Apa tuh? ada nih gue. Hehehe, sama juga tuh yuk. Onde upia sopia sarabiatun. Den kamandi peso den habis ndak do sabun. Den tak jaga pai jo kawan raun. Palo den pai kini ko alah babaun. Mangga udah tiba-tiba lah marabu. Dima udah kok kini kanai tak sapo. Kok tak kaja pakai sajo apunan ado. Gosok sajo badan udah pakai sampo. Dulu adik kawan den ko sayang bana. Kasadonyo alah ado tersedia. Kini adik lah jarang di dalam rumah. Tio hari sibuk bagun yang di luar. Lihat udah mado dan bakunang-kunang. Keraja malih dan nemu membantiang tulang. Udah lama selalu bagolek lamang. Untuk makan udah suruh dan bahutang. Jadi itu mangko adik lah berubah. Dan dianggap bantuan sampah di dalam bandar. Pado tadong kak dek dan lamari sambah.